As a doctor and as a pastor, there's something you hear, go dey fear. I hear say boy dey for club. Abi na where e dey tell him girlfriend, "Come and meet me." The girl carry him friend come. He dey inside hospital, they don scatter scatter him head. Why? E no fit run. When the friend carry him friend dem come, abi na girlfriend carry him friends come, you dey wan do man. Money no dey your pocket o, you plan for one person. Him don pack friend now come. You don go sit down, the room man now, they don take you to pay. You cannot pay, they don beat, banter, beat am. You dey there, I dey treat am. But what I want to say is why men, why una dey do the rule pompous? You pompous every time. You want to rule a man. Is he called for that kind nonsense? To speak out. When his girl come like this, carry friend wey he so, in short, I no want to come make I give them solution. How to escape from a girl wey carry friends come? This solution go work in Jesus' name. Amen. Be like you sef, you don suffer this thing. You must first of all take your position as man and learn how to stay your mind. If girl come, invite her come, you no tell am say carry your friend, him carry friend come. This is what you do. Wey she chop, as she chop finish, ask for the bill, dem bring am, dem keep am for table. You tell dem no problem. You must prove to that girl that where you dey dey chop no get one door. Follow the other door, comot. Anything wey happen to her, she go learn lesson with her friend. What if na girl wey you never chop? You go chop for house. You be mumu. Think say you dey wise.